sheri. Chanzara yarishe. Babizi ngewe uriya muntu twanamemeje reka. Yes. Kamera icyo turishe. Jamani, usena cyangwa Tebutsa shate butsa. Mumbeze amafaranga y'inzu yaje. Hasoni. Ntazi kunzu niba keje. None sizo nyamuziganye cyose. None sizo. Amafaranga y'inzu nange ntabwo bafite amafaranga y'inzu. Amafaranga yawe nyine dukora gushakira. Ndiko kumeze ibyo mugiye kurya. Urashaka kubundebe muri ndebe. Urashaka kubundi. Oya sibukuza rero muri ndebe. Muri ndebe nyine. Hasoni. Hasoni. Mweke na telefone siyizi arayitwara. Haso ngo bidacyawe. Mweke muze murya amutamafaranga yanje y'inzu nasoni mufite. Pase urabijanye. Murya inyama, murya ibiceri niki ku mafaranga yanje y'inzu niyubaki. Bijanye. Uje kubunyiriza kweli. Nureho ibintu bikunkorera. Nureho ibije kunkorera. Amafaranga y'inzu nasoni mufite. Pase byose urabijanye. Ko bararya inyama, ko bararya ibiceri. Reka nkubwire uzamenya. Nawe bijyane shaka. Hajya muri pasteur. Byose urabijanye. Gese mburare. Nureba ukuntu ujya kubunyiriza. Nureba ukuntu ujya kubunyiriza. Bishara nayo. Reka nkubwire. Amateka azayamenya. Uzayabarira n'abuzukuruza bawe. Nanashiye kage. Uzamenya ko ndishaka. Nenda genda mbirye. Bijanye. Ko murarya inyama, ko murarya ibiceri ginaraye kunzu yange muraramo amezi 3 yose ashize. Umva bijyane. Okungene bisi. To mugende. Ndabirya nange sha kandi nzabasora mwese mutoka munagende. Beka mutana gasoza. Shikamoo dada. Marahaba. Kuna siniko dada. Haiko dada. Naona unanenepa na mataye kama mwanamke. Niko bosi. Uko bosi kama. Kabisa. Nisha kupenda. Na mimi nakupenda. Lakini naendeka. Naendeka kabisa na mimi kutoka Dar es Salaam. Ndio. Unapajua Dar es Salaam? Ndio. Ewa na kabisa naona nazungumza Kiswahili. Lakini nina shida moja. Nina shida ya kutumia mtu kusimu kutoka Dar es Salaam. Ndio. Unaweza lazima telefoni yako nikaita mtu nimtumie anipelekee pesa zangu. Hakuna shida. Takupatia siku takupatia, hakuna shida rafiki yangu. Kabisa. Kabisa. Kamata. Hakuna shida kabisa. Telefoni yako nzuri sana. Naona natoka Kongo. Kutoka Kongo. Kabisa. Iko na madolari ya mingi sana. Ni madolari kabisa mingi. Kama 1000 ya madolari. 1500 ya madolari. Acha. Ni nzuri kabisa. Ndio. Acha nimtumie kama nione atanipelekea pesa. Kuna shida rafiki yangu. Halo. Uraho neza. Yego. Wese uruwe. Mako. Ko mbona uri kwigira nkaho utanzi nakanyuranye wagiye se? Wese uruwe. Kongo nonda kwibagiwe. Shaze kuba se nje ko nkuzi. Ntago nyibuka twahore mu bukwe yarakimisagara kwa mu mudamu wari washingije umukobwa. Ushako noneho. Abanyakigali kandi mugiye gusana. Maze twanamenyanye n'ikimenye nampaye nimero ahubwo sha telefone yanjye barayintwaye none na nimero yawe nari mba nyikweretse nawe ubundi no kumenyana ntacyo bitwaye. Wiki? Ntacyo bitwaye. Uzike mbona cyo nuko mbona uri mwiza ati. Nakuri. Urakoze nakuri. Rero nitwa Lydia, nzigara muri kaminuza y'Amerika, abanza arangiza next year, ndumva ari prepare abaje. Okay, nanjye nitwa Fisi. Fisi. Wa chante Fisi. Nakoze cyane. Sawa nari nyuze mvuga ngo ngusuhuze nyine. Ahubwo ye baba we, telefone yanjye bayitwaye. Telefone yanjye bayitwaye kandi ni wabiteze. Ye baba we. Usagiye koko.
umva reba cyangwa ciyemo harero ko dacengemo harero ahubwo si hayi hano dore hano nabo basi mana yanjye we uzi koko igiye wasanga kandi ari hehe ko nabona mana we bareba mu giti uzana bigenzana mu giti zaba yagiyemo igikobwa gusa reka mwirukangane Tanzania mbarumu uri nkuru Yesu ashimwe gaye Yesu ashimwe cyane ukuntu ubyibushe Uwiteka azakora ibitangaza n'uzumwizera ngaho nimbura umupasiteri ngaho nsengera telefone yanjye bayigarure mamaze kwiba ngaho nsengera bayigarure urazi impamvu wibwe ntuza wizera Imana jewe nzanizera Imana sinsenga kawunga sinsenga inyama sinsenga n'ubugari ukuntu ubyibushe biza bingana kwizera guke ufite mwebwe muri abapasiteri b'abanyamitwe ariko si jewe ariko wakwize oya rose ndakumvise kandi oya mbara basi reka nigendere oya basi reka nigendere oya mwebwe abapasiteri b'abanyamitwe iri jambo rya koto ukazoshirira iri jambo ry'Imana ngenda ryizera ariko mwebwe abapasiteri b'abanyamitwe ntago mbizera ariko kankubwire mwebwe muzabona umunsi w'imperuka Imana izababaza ibyo bintu mwibona kandi ubyibushe ukuntu ubyibushe ndaguhanga no kwizera kwawe niba mbona kwibye n'ukuntu ubyibushe rengana gutya kandi nakuvura wanjye kimeze nk'ingabo zatsinzwe ukuntu kimeze gusa iryo jambo ry'Imana mwirwa mutwara mwe muri abatubuzi mutubura abantu nani agukonyera buriya urebye nabijewe ukabona ko ndi pasiteri utaramanyanga ndagukonyera jewe rwose kanigendere sha ariko rizagutwika reka njende sha rizagutwika uzushirire uzuhinduka ibishirira iri ntabwo urizi sha iri sakawunga si n'umuceri uzurya iwanyu ukuntu kingana gusa ukuntu kigasi sha nzokwereka sha sheri we ariko baransintereza akira sha wanda nakwemeye wagiye urakanwangaraza nako n'ibitara sikajya kigira gutya cyare nanjye ndamureba upfa nagurutse umbara wanya bashakambasite haraho gwiki umva dore ngiyi yakiba tutari dufite ariko igwa muri impano ifite serifi maze nacyo cyane cyanwangaraye n'ibitaye natwe n'ikigore nawe urarenze umva ngo umuteze ahubwo niwe urenze uzi ukuntu wamurangaje none gakebuka gutyo twaje gukina ahubwo kakuyigurisha tuguremo inyama pasiteri tuzabona amakuru ariko buriya ndafitiye umugambi waburetse bwawe wewe ushaka abaha muri we umeze mute niko madam amakuru yawe umugabo wari he mumeze amafaranga yaje yizo uyu mugabo ntawe uhari yagiye kuyashaka nawe uhari gute nzaburi gihe ngo nta mafaranga ahari ngo nta mugabo wawe uhari ndamushaka ubu ngubu mumbeze amafaranga yaje cyangwa musokere mu nzu mugende wihangane muri iyi minsi nimwebwe nubakiye inzu izo n'upasiteri ndamushyira hasi utuvugana ariko watejeje ibintu gake mukozi w'imakuru ndakubwira ngo amaze iminsi ibiri adahari nurabona maze n'iminsi narashonje sinkubiswe mu mujyi hariya sinkubiswe oya
murampereza amafaranga yanje yize oya nawe hari no kuri amazimini nuko zima no kuri amaziminsi nk'itatu yaragiye mu rugo agiye kugurisha isambu Ibyo ntabwo bishoboka. n'amafaranga yawe ntabwo ibyo bishoboka mumpeza amafaranga yanje sinayasiga rwose koze bima rwose pe ihangane nihangane iki ntawe nihangane uhari ni ukuri twara ibintu gakeya ntabwo bishoboka ako wagenjeje ibintu gake ukaza tukaba tuganira nkanagusobanura ukuntu azaguha amafaranga yawe rega n'umugabo wanjye ndamuzi Tuganira. ukuntu wamwishyuza agiye kugurisha n'isambu maze naza tuzanakugurana hariya ku buriri se cyangwa hano muri we nta kibazo ngwino hano nari nicaye numvaga naniwe nshaka kuba ndi kuruhukamo gake n'ibintu birakorwa bitwaye iki se ntawe uhari yego shapo nayo birangiye kwishyira hasi ariko tubikore rwose pe n'ukwezi nakubasonera urabeshye nubwo bizashoboka ngwino bari kukuramo ino shati kugira ngo uze ngo kwicara nkurira muri neza. kote buriya n'amafaranga y'ukwezi kera ndashobora kuyaheba ariko tubonanye yego ni umwana mwiza shaka Ishati rwose. kuramo rwose byose bimaremo byose Uragira n'ipantaro rega kudakuramo ipantaro. nanje ni sayidiresha nanje ni sayidiresha Kambe n'ikibanza kubirira. aya ni sayidiresha izo zose birakorwa Kuremo vuba. n'ipantaro ariko Ndayikura. Ndakwisha se waruka mu Rwanda.